Gudden Owend vun eis aus Stroossbuerg. Gudden Owend, Här Goerens. Gudden Owend. Muer ginn an der Plenière 3 wichteg Rapporten ofgestëmmt, déi sech mat net manner befaassen, wéi der Zukunft vun der Europäescher Unioun. Firwat grad elo? Well mer an enger Krisesituatioun sinn, wou mer souwuel wirtschaftlech wéi sozial an och aussepolitesch viru ganz groussen Erausfuerderunge stinn. An da stellt sech natierlech d'Fro, periodesch, Sinn déi Instrumenter, fir déi do Problemer ze bewältegen, nach esou, datt een effektiv politesch Léisunge kann erbäiféieren? Ass de Kader, an deem Politik gemeet gëtt, dee richtegen? An dat muss een alles iwwerdenken. A well souwisou elo mam Brexit ganz villes ännert, et si Leit, déi mengen, et géif sech näischt änneren, do ännert sech alles, et ännert sech budgetär villes, et ännert sech an der Perceptioun vun der Europäescher Unioun no bausse ganz vill. An wann dee Brexit eng Kéier ofgeschloss ass, da muss de Vertrag wahrscheinlech opgemeet ginn, mussen Upassunge geschéien, fir datt en erëm an Einklang mat der Wierklechkeet ass. An d'Europaparlament huet an senger Majoritéit gemengt, et wier elo Zäit, fir dann och eng ganz Partie institutionell Froen eranzebréngen, déi kënnten an deem Kader traitéiert ginn. Mir musse maachen, datt Europa méi performant gëtt. Mir musse kucken, datt seng Ressourcë sécher sinn, datt d'Leit op Kontinuitéit an hirer Politik kënne rechnen, datt mer aussepolitesch kënne Beitrag leeschten, datt déi Welt, déi ronderëm äis iwwerall a Brand ass, sech erëm apaiséiert, datt mer kënnen a Fridde liewen, datt mer kënnen Handelsrelatioune mat anere maachen an doriwwer eraus, wann et nach iergend een Déclic gebraucht hätt, fir sech deen doe Fro bewosst ze ginn, da war dat d'Wahl vum amerikanesche President. Do ass all Berechenbarkeet, all Planungssécherheet, déi ass jiddefalls an de leschte 4 Méint méi wéi a Fro gestallt ginn an deem musse mer eis stellen. Ass Europa am Stand, do seng Valeuren ze verteidegen, wann anerer offen no baussen de Geck domat maachen? Dat ass déi grouss Erausfuerderung an dat ass eis esou vill wäert, datt dat eis och eng Vertragsännerung wäert ass. De Brexit kann een an deem Sënn also och als eng Chance ugesinn, fir d'EU an engem institutionelle Kader Fortschrëtter ze maachen. De Brexit ass eppes, wat ganz vill wéi deet op béide Säite vum Ärmelkanal. D'Briten, déi sinn, jiddefalls déi, déi sech elo scho bewosst sinn, wat se alles verléieren, déi sinn écœuréiert an der Europäescher Unioun selwer, also an den Länner, Memberstaaten, déi um Kontinent sinn, respektiv am Mëttelmierraum. Do ginn sech déi Iwwerleeungen nach vläicht net esou gemeet. Mee wa mer mengen, mir kéimen ongeschuer dovun, hu mer eis gewalteg geiert. Ech soen nach eng Kéier, D'Politik an alle Beräicher gëtt, wann net ganz, dann a wéinstens zum Deel, ganz zolidd a Fro gestallt. Dir selwer sidd och am Kader vum Brexit mat enger Iddi opkomm, déi sech European Associate Citizenship nennt. Wëllt Der dat vläicht nach eng Kéier erläuteren? Majo, d'europäesch Konstruktioun ass am Fong gewuess aus deem, wat seng Grënnerstaaten wollten draus maachen. Et ass also eng Emanatioun vun der Belsch, den Hollänner, de Lëtzebuerger, den Italiener, den Däitschen an de Fransousen, déi 6 Grënnerstaaten. An se hu sech am Ufank gesot, Mir hunn Erausfuerderungen a wéi gi mer déi Erausfuerderunge meeschter? Mä mir ginn äis e Moyen, fir dat zesumme kënnen ze geréieren. Dunn ass en Traité komm. Deen huet misste puer Mol nogebessert ginn. A mir mierken haut, datt déi Staaten, déi am Fong d'Pilieren, déi ursprünglech Piliere vun där Konstruktioun sinn, woubäi der nach e puer dobäikomm sinn, fir op 28 ze kommen, datt déi Pilieren haut, eenzeler vun hinnen jiddefalls, amgaang sinn ze zerbriechen. Mir hu véier Länner, also véier Pilieren, Polen, Ungarn, d'Slowakei an d'Tschechesch Republik, déi iwwerhaapt keng Solidaritéit wëlle walte loossen an der Flüchtlingsfro. Et sinn net déi eenzeg, mee sinn awer déi, déi sech am meeschten exposéieren an där Fro an déi sech och offen artikuléiere géint dat, wat gesetzlech beschloss ginn ass um europäesche Plang. Mir hunn en Europa, wat schlecht zesummenhält a verschiddene Froen. Déi meescht Länner sinn nach net, déi, déi op der Waardelëscht si fir an den Euro ze kommen, sinn nach net prett fir deen. An an der Eurozon selwer mierke mer och, datt mer Konstruktiounsmängel haten 1990, wéi mer de Maastrichter Vertrag négociéiert hunn. Wat stelle mer do fest? Dat ass, wann een eleng dat do op abstrakte Konstrukter baséiert, wéi Staaten, et huet eng praktesch Bewandtnis, mee et ass awer en abstrakt Konstrukt, dann hunn d'Leit d'Gefill, dat do geet laascht eis. Duerfir mengen ech, soll een d'europäesch Biergerschaft oder d'Citoyenneté européenne an de Mëttelpunkt setzen. Dat, wat eis ënnerscheet vu China an eiser Afrikapolitik, dat ass, datt mer de Mënsch an de Mëttelpunkt setzen, datt mer de Prinzip vum Rechtsstaat an de Mëttelpunkt setzen, datt mer de Prinzip vum Respekt vun de Minoritéiten héichhalen, datt mer soen, d'Fra däerf net behandelt gi wéi dat allerleschte Schwäin. Dat alles mécht äis awer ënnerschiddlech. Oder wéi de Konrad Adenauer emol eng Kéier gesot huet, Mir liewen alleguer ënnert dem selwechten Himmel, mir hunn awer verschidden Horizonter. Duerfir soen ech mer, dat Kostbaarst, wat mer hunn, a wa mer all dat anert verléieren, muss mer dat behalen, dat sinn eis Valeuren. An déi si verankert an déi sinn incarnéiert vun all eenzelen europäesche Bierger. Do muss mer drop setzen. Et ass wuel nach eng Majoritéit vu Staate fir weiderzefueren an där europäescher Konstruktioun. Et ass wuel eng europäesch Majoritéit vu Bierger, wann ee jiddefalls den Ëmfroe ka Glawe schenken, déi fir e Weiderféiere si vun der Europäescher Unioun. Mee et wier awer gutt, wann de Bierger, de Citoyen sech géing artikuléieren, fir ze soen, hei, mir wëllen dat do droen a mir ginn och no baussen e Bild vu Geschlossenheet, dat eng kritesch Mass hannendru steet, déi grouss genuch ass, fir dat do weider ze. Déi schéinsten Ierfschaft, déi mer eise Kanner kënnen hannerloossen, ass dat do. An dann eng Politik maachen, déi dat do erméiglecht. Wann, wat kann esou eng Politik gefäerden? Eng schlecht Regierungsfäegkeet. Duerfir, fir op Är viregt Fro zréckzekommen, duerfir gi mer eis Moyene fir déi Regierungsfäegkeet souwuel national wéi och a virun allem europäesch ze verbesseren. An dat sinn d'Ingrédienten, mat där mer wëlle Politik maachen. Fir nach eng Kéier op déi 3 Rapporten zréckzekommen, Si goufen op d'mannst vun 3 Federaliste geschriwwen, ënner anerem de Guy Verhofstadt. Wat sinn d'Chancen am Conseil spéiderhin? Ech sinn éischter Optimistesch, well ech mengen, et kann een aus an all Schwieregkeet eng Opportunitéit gesinn. D'Pessimisten, déi gesinn an aller Opportunitéit nëmme Schwieregkeeten oder virun allem Schwieregkeeten. Ech mengen, dat wat mer gëschter diskutéiert hunn a wat elo muar ofgestëmmt gëtt, also Donneschdeg vun der Sessioun hei zu Stroossbuerg, datt dat e gudde Wee, eng gutt Indikatioun ass, wéi ee kann weiderfueren. Elo gi mer mat Aussoe konfrontéiert, dat do ass ze fréi, et ass keng Méiglechkeet fir dat ze verwierklechen. Dat stëmmt, wann elo misst ofgestëmmt ginn do an enger Regierungskonferenz, wou déi 28 Memberstaat wieren, géif dat net duerchgoen. Mä eng ähnlech Situatioun hate mer 1983, wéi den Altiero Spinelli, en italieneschen Europadeputéierten, e Plang virgeluecht huet, deen och säin Numm derno, dat ass de Plan Spinelli, de Rapport Spinelli. Deemools huet och all Mënsch gesot, dat do ass utopesch, dat do kënnt ni, gëtt ni realiséiert. Aacht Deeg drop war ech, aacht Jor, aacht Jor, pardon, drop hunn am Maastrichter Vertrag schonn eng ganz Partie vun sengen Iddien Agank an de Vertrag fonnt. Dat léisst mech hoffen. Dee Mann huet déi éischt Basis vun deem Rapport do am Krich geschriwwen, wéi en am Prisong souz, wéi en op enger Insel emprisonnéiert war. An de Rescht huet en dann no am Europaparlament weidergeschriwwen an eng Majoritéit fonnt fir dat. Dat léisst mech hoffen. An ech mengen, déi Federalisten, déi Der erwähnt hutt, déi leien op der Linn vum Spinelli. Déi agéieren am Spinelli-Geescht. Déi agéieren an engem Geescht, wou ee sech kann eens maachen iwwert dat, wat ee gemeinsam soll maachen a wou een och ka mat ganz vill Determinatioun soen, wat ee muss eleng maachen. Jiddwereen huet och Domainer an der Politik, déi net mussen vergemeinschaftlech ginn. Dat wëlle mer och guer net. Mee dat, wat grouss Erausfuerderungen duerstellt, dat musse mer och europäesch upaken, also an engem federalistesche Geescht. Ech mengen, mat dëser positiver Nott kënne mer ofschléissen. Ech soen Iech villmools Merci an nach e schéinen Owend. Gär geschitt.